Malawi Brief. Bungwe la Mera motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli Achinthambi linachititsa msonkhano wa atolankhani kutsatira kukwera mtengo kwa mafuta. Iwo mukulankhula kwawo ati izi zachitika chifukwa cha nkhondo zimene zavuta kwa aloya ndi zomwe zapangisa kuti madongosolo akagulidwe ka mafuta kakhale ngati kovutirapo. Koma popitiriza kulongosola kwawo, iwonso ati mafuta ali nkuthekera kuti atsikanso mtengo pompano. Koma atamaliza kulongosola, atolankhani anali ndi mafunso ochuluka kwambiri ndipo msonkhanowu udapitirira mopyolera nthawi imene adakonza. Dakhalani pomwepo. Ku Times ndi mafunso awiri atatu. Funso loyamba, dziko la Malawi lili disadvantaged kumbali ya pomwe ili tilibe doko zomwe zimapangisa kuti mwina makosti yobweresera mafuta izikhala yokwera. Koma pali zinthu zina zimene mwina ngati dziko titha kupanga control pofuna kuchepetsa chiopsezo cha mitengo yokwera. Zinthu ngati zimenezi ndi monga kumene tikugula mafuta. Pakanali pano nkhondo imene ikuchitika padziwika kuti mayiko aku Africa kuvutika kwambiri, koma pali yankho limene lukhangati layamba kubwera pamene dziko la Nigeria lapanga offer kuti litha kuyamba kumagulitsa mafuta ake ndipo laonjezera mafuta amene limapanga refine, cholinga lithandizire kuti mayiko amene ali mu Africa athe ndithu kumakhala ndi access pafupi posadalira mayiko aku aluya. Sindikudziwa ngati dziko la Malawi laona mwayo pamenepa kapena ife tikakamirabe kumagula mafuta kutali ngati kumeneko. Chachiwiri, kumbali mfundo yomwe yonena kuti pali zinthu zina zimene tingathe kupanga control ngati dziko. Sindikudziwa ngati Mera mukuyang'ana njira ziti zimene mwina zingathe kumathandizira kuti exposure ya dziko kumbali ya mitengo ya mafuta ikhale ngati yacheperako pang'ono. Kumbali ya logistics sindikudziwa ngati Mera ikuwunikira mbali ngati imeneyi. Komanso mwina tikanakonda pakanakhala mabungwe ena aboma okhudzidwa kumkhani ngati imeneyi monga anoko ndi ena otero, koma poti palibe mwayimirira ndithu ndinuyo nkuyankha mafunso amenewa. Nkhani yofufuza mafuta mdziko momwe muno timamva kuti tili nawo, koma mwina sitikukhala ndi kukhala aggressive pofuna kufufuza mafuta amenewo kuti kutsogolo kuno mwina tisamakhale tikudalira kwambiri kumangokuyitanisa mafuta pamene mafuta tili nawo mdziko momwe muno. Mwina nkhani imeneyo muyankhe motani? Zomwe kwambiri ndine Alfred Chauwa ku Nyasa Times. Mafunso anga ndi awiri. Mayiko anzathu ataona nkhondo yachitika akambirana nawo kuti mwina azidutsa mafuta awo kudzera po route pipeline ati Fujairah imachoka ku Abu Dhabi. Akuti zikukhanga tizikuyenda bwino kumeneko chifukwa timakhanga tapanga bypass Strait of Hormuz. Sitikudziwa ngati dziko la Malawi nalonso likhale mgulu loti mwina lizidutsa ku Fujairah pipe line. Number 2 ndi nkhani ya kutsogolo kuno nkhondo opeza zokambirana kuti zili mkati ikachepako sitikudziwa kuti mwina pali maganizo kuti akhoza tsikaso kuti mwina Malawi azakhale ngati aveko bwino chifukwa apapa ndi kuti mitengo ya katundu ikwera chilichonse chikweraso. Pali maganizo kuti kutsogolo kuno muzatsitsaso. Zomwe kwambiri. Ndina chisomo chongwaro wa Zodiac ndi imene imaoneka kuti imagwira ntchito pokhapokha pamene mafuta yakwera pa dziko lonse. Nanga nthawi ina ija akhakuti atsika ndi 5% m'mayiko ena, bwanji simagwira ntchito? Komanso nkhani yokhudza kupanga cushion Malawi kuti mafuta akukwera mtengo koma nthawi zinawa walonjeza tawo Zomwe kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi kuchokera ku ITM Online TV. Mwafotokoza bwino nena kuti Mera imapanga kauniuni nthawi zonse za kayendedwe kamafuta. Nkhani ya Strait of Hormuz, Iran ikupanga control 30% ya mafuta odutsa pa Strait of Hormuz.
zimene zonena kuti 70% is not being controlled by the Strait of Hormuz. Munayang'ana ma options ena within the 70% kapena mwangodzipanikiza ku 30%. Chachiwiri, dziko la Iran likulola mastima ena amene they are not affiliated to the United States of America komanso Israel. Mafuta amene akupita ku China, ku Russia ndi madera ena akudutsa bwinobwino and sakukhala affected. Mwakakamira kukhala kumbuyo kwa Israel ndi America imene it's being affected or ngati body mukhala mukuyang'ana ma alternative ena ngati maiko amene sakukhala affected ndi ma restrictions apa Strait of Hormuz. Soma kwambiri. Sikoma kwambiri acting CEO ndi ma directors mafunso amenewo makamaka tiyambire koyambirirako kuti kodi ma alternative routes kapena sources tayapanga consider. Zikoma kwambiri chifukwa cha mafunso anu abwino kwambiri. Mafunso ndithu otithandiza kupitirira kukambitsana pa nkhani imeneyi. Zinthu zina ndili ndi anzanga pano pena ndi pena adzibwerapo tikulankhulaso kuyikapo mulomo pa nkhani imeneyi. Choyamba ndiyambe ndi funso loyambirira limene lonena kuti Malawi is disadvantaged. Mwayang'anapo kuti tife tilibe mapoti inde mavuto ali uku koma mwayang'anako madera ena ndikukhulupirira funso ndi limeneyo. Mwayang'anapo kwina ku Nigeria ndi kwina ndi kwina. Choyambirira tinene kuti kumayambiriro kwenikweni kwa nkhondo imeneyi titadziwa kuti kuchitika zimenezi, bungwe la Mera linakhaliratu likuyang'ana chingachitike ndi chani izi zikatere. Andisipokhapo bungwe la Mera limagwira ndi anthu osiyanasiyana. Tili ndi amene amapanga import fuel, ma importers athu, Petroleum Importers Limited, National Oil Company of Malawi Limited, NOCMA. Anthu awawa amakhalaso akubweresa information pano tukumana ndizi pano tukumana ndizi. Takhala tukukumana nawo, takhalaso tukukumana ndi ma key stakeholders anthu osiyana-siyana amene amagwira nafe ntchito kuonesesa zinthu ngati zimenezi. Ndiye bungwe la Mera kudzera mwa anthu amene amabweretsa fuel kwathu kuno amene tikuti ma importers awa akhala kuthamanga kuyang'ana kuti tilowere uku kodi ndikondwa kuti munatchulaponso kuti munamva kuti akuonjezera refinery. Ndikunena kuti ndakondwa chifukwa chonena kuti ngatakuonjezera kusonyeza kuti refinery yawo siyokwanira kwenikweni andi munyengo imene nkhondo ikuyamba tikufufuza kolowera kwina kuti atikukwavuta tilowere uku. Anzathu akufufuza kumenekoko munkhani zathu tikamakumana maripoti athu tikamakumana a supply kukambirana kuti kodi mwakumana ndi zotani. Koyambirira kunali zimenezozo kuti nawonso ndochepekedwa. Munjira ina sangathe kukwaniritsa aliyese komanso pali zinthu zina zimene zimafufuzidwa kupatulapo kuchepekedwa kwawoko kumakhalanso mtengo omwewu kumene tikuchokerako mukaphatikiza kuti abwere uku ngakhale kuli mavuto ndiye tikalekeza ndi mtengo mwachitsanzo mwina kumene kuli mtendereko zimayenda motani zimene zimafufuzidwaso. Pakadali pano koyambirira kunali kufufuza kuti ndikotheka katunduyo aliko kumeneko koma kuchepekedwako kunaoneka ndithu. Nthawi ina atakubwerapo anzathu oyang'anira chigawo chimenechi cha mafuta ndi gasi atambasulapo pamenepo koma panafufuzidwa ndithu pamenepopo. Andi sikuti kufufuzako kwatha iyayi tikufufuzabe kuonetsetsa kuti patapezeka danga pena pake kuti kungapezeke bwino. Zimenezo zitha kutithandiza. Manenaso kuti exposure, to reduce exposure, koti muchepetse kuti mtengo usakhale okwera kwambiri
komanso usakhale wopitirira nthawi yayitali uli wokwera. Mukuchitapo chiyani? Mmene nanenera poyamba kuti bungwe la Mera limapanga balance, andipo panga balance kuti mtengo ukhale bwino mbali zonse. Balance yake imayenda motere: choyamba, bungwe la Mera limayesesa kuti service iliyonse kuphatikizapo kabweresedwe ka mafuta mdziko lino likhale koyamba litsatire njira zimene zingathe kubweresa pa mtengo wabwino kwambiri. Ndi chifukwa chake mukaona kumbali ya polisi ya boma kuli competition, kuonesesa kuli open tendering, anthu akupikisana mitengo ija ibwere kuona kuti zikhala motani. Komanso bungwe la Mera limagwirisa ntchito zimene timati route mix. Route mix ndi kukaphatikizidwe ka njira zimene zimadusirako mafuta athu. Tili ndi Beira, tili ndi Nakala, tili ndi Dar es Salaam, kuli Tanga, kuli uku munyengo ya bwinobwino kuti kulibe zovuta. Sitili pampanipani wa nkhondo kapena wa mavuto ena. Njira zimene zikagwira bwino zimathandiza kuti mtengo uja uyende bwino, chifukwa tili ndi mapercentage ake. Mapercentage ake amene amayenda 50% ku Beira, 30% Dar es Salaam o Tanzania in general, 20% Nakala. Mukaona tikutsatira ndondomeko yonena kuti pa Beira mpafupi fuel wakusanga dule kwambiri transport, makamaka pa transport sipanga dule kwambiri. So 50% of our volume, 50% ya mafuta athu ichokere kumeneko. Ku Nakala nkufupiso komanso kuli Njanji 20% ichokere kumeneko. Tikadakonda kuti utachokera ambiri chifukwa Njanje ndiyo chipisisa funso limene litha kubwerapo, koma kunakalako chifukwa chonena kuti ma facilities, zinthu zimene timagwirisa ntchito kumeneko, koma storage ndi zina zotero mbokhudzana ndi port ma requirements akumeneko, sitingapeze ochuluka nkukhala nawo kumeneko cha. Ndi chifukwa chake Nakala ngakhale iliyo chipirako kuposa kwinaku ili pa 20%, Beira pafupi 50%, Tanzania ndikutali ili chama 30%. Munyengo ya bwino yonena kuti konseku zinthu zili bwino timayenera kutsatira ndondomeko imeneyo mafuta abwere choncho. Koma ngakhale tikutsatira ndondomeko yo choncho kumapezekano muli ndi mavuto onena kuti importation yanu mafuta ambiri sanapezeke odzera uku, apezeka mbali ina. And pa nthawi imeneyo mulibe control mene tanenera kuti mafuta oti machita kuitanisa maiko ena. Pamapeto pake pamapezeka kuti 50% or more mukutengano kutali kucha. Sichifukwa chonena kuti mwafuna kutero ayi, koma nyengo zapangitsa kuti mafuta mukatenge kutali ngakhale simudakonde kutero. So kuyankha mwachidule ndikutero kuti route mix, kuphatikiza kwa njira zotengera mafuta, ndi njira imodzi imene timatsatira ngati bungwe la Mera kuonetsetsa kuti mtengo ukhale wa mulingo womverera. Panalankhulidwa Fujairah pipeline kapena kumeneko komwe onako bwanji. Choyambirira njira zimapangidwa assess mu njira zosiyana-siyana, koma opanga assess amakhala amene akutibweresera mafuta. Kodi ndikopanganika, ndikotheka kubwerako, ndikotheka kudutsira kumeneko, kuli zovuta zotani. Pano padutsa masabata anayi o asanu nkhondo ichikhalireni, mene ndanenera kuti tikupitirizabe kumakhala in contact, kumakambirana ndi anzathu amene akupanga import, kuti azikambirana ndi masupplier awo njira zina zimene zingathe kuthandiza kubweresa mafuta mochipa kapena mwamtengo omverera komanso mwachangu. So izi ndi njira zina zimene takhala tikukamba nawo.
mukukambisana kwathu njira imeneyi ikapezeka kuti ndiyotheka kwa iwowo tiyigwiritsa ntchito ndithu. Mafuta akatsika adzatsikanso. Ndinanena kumapeto kwa statement kuti kakwezedwe kapapa kalero kachitika ndi nkhondo imeneyi, zinthu zikakhala bwino kumeneko, nkumvanso kuti malonda amasuka amafuta akuyenda bwino, mitengo yamba kutsika, ndondomeko ya automatic pricing mechanism izagwiritsidwa ntchito moyenerera ndi bungwe lanu la Mera monga mwa nthawi zonse. Poyenera kutsika pazatsika ndithu, zimenezo titsindike apa molingana ndi kauniuni wa nthawi imeneyoyo. Koma ndibwereze kunena kuti ndikuphatikizanso ndi funso lina limene linafunsidwa kuti kodi automatic pricing mechanism mumangopezeka ikakwera bwanji. Ndiphatikize ndi chifukwa zikufananira nako pang'ono. Ndondomeko iyi imagwiritsidwa ntchito nthawi zonse. Ndikukumbutseni kuti tisanafike 2022 koyambirira kumene ndondomeko imagwiritsidwa ntchito bwinobwino, nthawi yotsika imatsika, yokweza imakweza. Pompano paso tinalongosola kuti pa January tinakweza, koma March kumayambiriro kuti tinatulusaso review ina sitinakweze. Kusakwezako ndikutanthauza kuti palibe chimene taona chofuna kusuntha mtengo, kusonyeza kuti njira imene imagwira ndithu. Ikanakhala kuti kusuntha kuli ma levels okuti titsitse tikanatsitsa, koma chifukwa chakuti ma level ake analionena kuti mtengo sitikuyenera kuukweza, koma palibe danga lenileni loti titsitse. Chifukwa ndingokukumbutsani kuti mndondomeko ja timagwiritsa ntchito timati 5 plus or minus 5%. Pali 5% ya mtengo umene timapangira land, timene timafikisira mafuta kwathu kuno. Kusuntha kwa 5% kukakhala kuti kuli mundondomeko yake, thumba la price stabilization fund imayenera ipange manage tisakweze olo tisatsitse, chifukwa zinthu zija zili ndi cover bwinobwino. Koma cover ikasowa mpamene timakweza, komanso pakakhala kuti pali mtengo omverera timatsitsa, chifukwa 5% ya cover ilipo, koma paliso rumu ina yonena kuti munthu ogula mafuta nayenso asangalaleko. Rumu imeneyoyo imatsitsa ndithu, kutsika ndithu amatsika mafuta aja bwinobwino. Pangokhala kuti mwina nthawi ya Italy anthu akhala kuona mbali imodzi, koma chitsanzo chimene ndapereka chapadzana apa kuti mwezi watha omwewu sitinakweze pogwiritsa ntchito ndondomeko yomweyo, ndi chitsanzo chabwino choonetsa kuti njira imeneyi ndithu imagwira nthawi zonse bwinobwino. Zikomo kwambiri. Koma mwina ikomalizira ija. This one, the Strait of Hormuz is 20%. You said 30%. It must be 20. Okay, 30%. This is the world product, the world petroleum product, the world volumes. So the world means it's a representation of what goes around the world. But the 30% representing the world may not necessarily mean we are also 30% on that one. We could be 100%, 90%, 80% of that 30% pamalo pamene paja. Chifukwa chonena kuti pali mitundu ya mashipi olo akatundu, mastima amene amanyamula akatundu osiyana-siyana kupita kumadera osiyana-siyana. Mastima amene amabweretsa katundu wambiri wa mafuta amene wa kunoko amakhala medium range, pali masize. So mutakuona kuti region ya kwathu kuno over 90% or so kupitirira
90% mafuta ake podzera pake ndi pamene popo. Madera ena atha kumakhala ndi njira zosiyana-siyana, koma madera akwathu kuno Africa ndi madera ena a ku Asia uku malo ake odalirika ndi amenewo. So titha kukhala ndi malo osiyana-siyana koma kodalirika kumbali ya ifeyo ndi malo ngati amenewo. Ndi chifukwa chake effect yake yakhala ikupitirira kwa maiko osiyana-siyana. Mutha kuyang'ana zimene zakhala zikuchitika anthu ma disruption kuti mafuta mayendedwe akuvuta akutere, maiko ambirimbiri akhala akudandaula chimozimozi kuti mayendedwe yake amafuta supply ikuvuta chifukwa cha malo amene wawa. Zikomo kwambiri. Andi kapena pali ma stima ena akuloledwa akagwirizana nawo amene sali affiliated ku maiko ena ndi ailaniwa kumavomereza. Choyambirira, these are international matters, so tizikhala tikupitirira kukamba ndi anzathu a foreign affairs kufufuza kuti kodi kumeneko zikuyenda motani, chifukwa ngakhale maiko enawo sikungokhala affiliated. Mukaona news ma TV internationals every hour kumakhala nkhani zosiyana-siyana zokhuzana ndi kumalo kumeneko. Mukukamba kwawo kudera limene lolo pamakhala ndondomeko zosiyana-siyana zimene amatsata, chifukwa mukudziwa kayendesedwe kapamadzi ndikayendesedwe kovuta kwambiri. So mmene tanenera ngati pali danga limene lolo kuti ma importers athu atha kukambirana ndi ma suppliers awo, ndi nkhani yoti kukambitsana kwathu kukadapitirira ndi adindo osiyana-siyana akuboma ndi maiko ena. Zikomo kwambiri. Mutakonjezera pena. Exploration, yeah, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Za exploration izo ndi police ya boma ndikukhulupirira kuti kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika pa exploration. Mu nthawi yake I think ma authorities oyenerera in terms of exploration as tizikhala tithuwa kuti gaira nkhani imeneyo, koma ndikukhulupirira kuti zakhala zikuchitika chifukwa takhalanso tikumva mamiting osiyana-siyana tikamagwira ntchito ndi anzathu amene amagwira ntchito zosiyana-siyana zokhudzana ndi kauniuni wa mbali ngati zimene zizi. Anything the director of fuels and gas can also clarify on that. Yeah, you can come in, please. Zikongwambiri, I believe you've tackled mwapangatako mafunso amene nafunsidwa kuphatikiza ya exploration kumafunsaso za ethanol. So just to mention kuti ndizoonadi ethanol ndi product imodzi imene imathandizira kupanga enhance capacity, koma mongo kumbutsana ethanol amapangidwa ku byproduct ya sugar akamapanga process sugar. Ma sugar mills sagwira ntchito chaka chonse chathunthu, akayamba production mu April amatseka November. So ethanol amapezeka nthawi imeneyo yokha. Normally ndiye kuti chakumapeto kwa April mpaka na chamu November, si product yoti imapezeka nthawi zonse. Imapezeka kwa miezi yapang'ono, miezi ina tilibe capacity yochita blend chifukwa chokuti ma plant athu a ethanol alibenso capacity yokuti akhoza kumapanga ethanol ngati ma sugar mills atseka chifukwa makhala alibe ma raw materials. There is regulated blending, 20% ethanol, 80% petrol. Akakhala kuti ethanol alipo zimatithandiza, zimachotsa pressure on forex yopangira import petrol, because then we don't need to import 100% of our requirement. Timapanga import 20% of our requirement, but it's not available throughout the calendar year. Ziko.
ndikhulupirira kuti pamenepo ndiye kuti tayankha mafunso onse a chigawo choyamba ndi titenge gawo lachiwiri tiyambira mene tinasiya chonchi kena kuti timalizira uku kapikotheka. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria. Mafotokoza zambiri zokhudzana ndi vuto la mafuta. Koma tikaonetsetsa vuto la mafuta mdziko lathu lino lasanduka nyimbo imene aliyense akudodoma nayo. Funso langa ndi lakuti tikaonetsetsa mayiko amene mafuta amapangidwa ndi mayiko amene nkhondo sikata. Ndipo izi timazidziwa ndithu kuti kwayambika nkhondo ndiye inuyo ngati amera mupanga zotani ngati nkhondoyo itakhala kuti ikupitirira koma dziko muno mafuta akuvuta ndiye kuti vuto lilithe komanso nkhondo koko ikupitirira muchita njira zotani kuti kuno anthu apange survive. Funso lina ndila kuti mbuyomu mafuta atakwezedwaso posachedwa pano mudafotokoza kuti izi zachitika komabe kuchokera nthawi imene yofika mtsogolo pakhale ndondomeko yowonjezera nkhokwe cholinga mafuta azingobwera mopanda malire ndi cholinga chakuti ngati kukoza vuta kunoko mafuta azikhala ngambwingambwe. Nkhani imene panopa ili pati. Okay, Joseph Mazizi, Capital FM. Ndimangofuna kudziwa kuti kodi nchifukwa chani mitengo ya mafuta imatuluka usiku. Pali chinsinsi chapaderadera kuti idzituluka usiku mmawa anthu adzikangozindikira kuti mitengo yakwera. Adding to the same question was kuti as a result imakhala ngati press briefing iyi imakhala ya reactive. Sizimatheka kuoneratu mwina nkuchita msonkhano ngati uno kunena kuti mawa kapena tsiku lakati mafuta tikuyembekezera zoti akwera. Ndondomeko zake zimakhala zotani ndi ngozi yogwa mwadzidzidzi zikomo. All right. Ene ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndini mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhudza mtengo wa mafuta timadziwa kuti pali zinthu zingapo zomwe umakhala kuti upangidwe. Nkhani ina ndiyokhudza misonkho kapena kuti maleve amene amakhala ndithu pa mafuta amenewa. Anthu komanso akatswiri pa nkhani ya zachuma akuperekapo ndimanga kuti mwina kuchotsa maleve kapena kutsitsa maleve amenewa zingathe kupangitsa kuti mtengo wa mafuta amenewo ukhale ngati watsikirapo chifukwa pamene tukamba pano anthu ayamba kale kumva ululu wakwera mtengo kwa mafuta amenewa mwachitsanzo matransport akwera kale. Ngati mera mungathe kuyankhulapo zotani pa nkhani imeneyi. Nkhani yachiwiri ndiyokhudza mwafotokoza bwino kuti mafuta amenewa akwera chifukwa cha nkhondo yomwe kuchitika kwa aluya kumeneko. Mbuye mutakhala tikuona zinthu zosiyanasiyana zomwe zimakhudza mafuta athu kuno. Ngati dziko tikuphunzirako zotani takhala tikuphunzira zinthu zotani ku nkhani zimenezi chifukwa nthawi ni nthawi inu amera mukabwera kukweza mafuta makhala mufotokoza kuti ayi kwa azunguku kapena mayiko enawa zinthu zikuyenda motere zomwe zapangitsa kuti mafuta akwere. Tikumakhala tikuphunzira motani komanso ngati dziko ngati mera komanso nthambi zina mwina mmakhala pansi kuyikiratu ndondomeko zomwe zingathe kutipulumutsa kuzotsamwisa zomwe zikupezeka mafuta akakwera zikomo. Ine ndi Andrew Viano kuchokera ku National Publications Limited. Mafunso anga ndi wakuyamba ndimafuna ndifunse kuti mene mukuyuza APM mwakwaniritsa kubwezeretsa thumba limene munalankhulapo nthawi nake Price Stabilization Fund imene pambuyo paja mnatili nachitira deplete.
andingati mwakwanisa kubwezeresa muli ndalama zingati ndipo mwina munthawi ngati imeneyi simunakatha kuti mwina mtengo umene wakwera pathe kubwezeresako ndalama zina through this fund, price stabilization fund. Komanso china limene mafuna ndifunse ndi ngati mwakwanisa kupanga clear the losses that were there in terms of my imports. Panali my last press briefing imene mmatiuza mmati panali ma losses about the imports. Have you managed to clear them, and how far have you gone with that clearance? Finally, nimafuna ndidziwe about the levies. The last time that we had a press briefing, you said we didn't get mera mwina mlingongole ma levies amene simunathe kupanga remit. Sonda nalo kuza amene wafusira zanga kuti munthawi imene ili mwina musungachonse ma levies ena ncholinga choti mwina mitengo ikhale ngati yomverera, and ngati panopa mwina mukwanisa kupanga remit ma levies ngongole zimene mnali nazo. Zikompoti mwina mafunso aoneka ngati kuti ndokwanira kaye tingotenga amenewo then kena kuti khandi round yomaliza kutenga ena. Timapempha CEO ndi ma director athu akathewera ndang'oma kuti mutithandize kuyankha mafunso amenewo kuyambirira amene anafunsa Robert kuti zikuoneka ngati mavuto amafuta akumachitika kapena akhala ngati chizolowezi, kodi tikupangapo chani kena kuti tipitize mafunso osatirawo. Zikomo. Okay, zikomo kwambiri. Choyambirira nchonena kuti mmene mwalongosolera kuti mavuto amatha kuchitika nthawi zonse kumene kumachokera katundu kukagwa vuto limakhudza anthu amene amagwiritsa ntchito katundu akumeneko. Koma nkhondo yonso ikachitika mwachitsanzo kumbali ngati imeneyo, si nthawi zonse malo oyendera sitima zapanyanja amatsekedwa ayi. Ulendo uno taona ndipo tamva kuti achita kutseka malo odusira masitima. So si nkhondo yokha, koma zimene zachitika mkatikati mwa nkhondo muja kuti atseka malo ena yake. Pamatha kukhala nthawi ina kuti nkhondo ili nkati zinthu zina nkumayendabe bwinobwino, zimatha kuchitika, ma effect amakhala ochepa. So zotsatira za mavuto amene timakhala nawo ngati business ina ili yonse zovuta sizilephera, koma zimatengera mulingo wa zovuta zija. Koma mu nthawi zambiri mavuto amene timakumana nawo ali mu level yonena kuti timathana nawo mosavuta. Ndi chifukwa chake kumayambiriro kwenikweni nkhondo iyi inayamba tisanalowe kwenikweni March. Zinthu zakhala zikuchitika mwezi watha, zotsatira zakebe zikupezeka kuti zikuwawa kwambiri masabata 4 masabata 4 olo asanu nkhondo itayamba kale, kusonyeza kuti takhala tikupanga zoyenerera ndithu kuti mavuto amenewo asatiphinje kwenikweni mmene amenera kutiphinjira. Ndipo zochitazo zikadapitirirabe, sitinasiye kugwira ntchito yokhudzana ndi kuchepesa ululu umene wadza chifukwa cha zimenezozo, chifukwa chonena kuti nthawi zonse tikamakumana ndi kuyang'ana mayankho okhudzana ndi kuti vuto ilili ululu wake kuti usafike pa mulingo opseza kwambiri munthu, opseza kwambiri anthu ogula katundu, ogula mafuta, tingatani. So zimenezo zikupitirira kuchitika. So mavuto amene timayang'ana mu njira zimenezo tinanenanso nthawi ijayi kuti route mix si nkhani ya mtengo okha, kuphatikiza kwa njira zoyendera mafuta kumathandizanso support ya zimene mati logistics, mayendedwe ya mafuta, kuti pasakhale ma disruption ambiri, pasakhale kusokonekera kwambiri, kotero kuti mukakhala ndika chisokonezo mbali ina muthe kulandira mafuta mosavutikira. So mavuto amatha kukhalapo kuchokera kumene mafuta wakuchokera, koma timakhala tikugwira mwakalikiliki kuonetsetsa kuti mavuto aja asafike pa level yonena kuti sitikukwanitsiratu kukhala ndi mafuta. Nchifukwa chake takhalabe ndi mafuta mu nyengo yonseyo. Andi zonsezo tikuphatikizanso ndi funso lina limene linabwera moyandikana kuti mukuchitapo chani zoonjezera nkhokwe. Mapulani omanga nkhokwe za nyuwani anzathu opanga import ali nawo,
mafuta kubweretsa mdziko muno, mapulani onse alipo ndipo mafuta wakupitirira kubwera, zonse zokhudzana ndi kupanga stock mumakhala kuti mukubweretsa mafuta, so mafuta ali continuously flowing. So ndi zimenezozo zokhudzana ndi question yanu ya ma reserves, expansion infrastructure, kuonesesa kuti pali zoyenerera nkhokwe, kuonesesa kuti zimene tikupanga zikubweretsa mafuta bwinobwino, zonsezo zili mchimake ndipo tikupitirira kupanga kuti zonse zikhale bwino. Inu mukhala mboni kuti nkhondo isanayambe panalibe tsiku limene munganene kuti lero tilibe mafuta kwa kanthawi ndithu, kusonyeza kuti china chilichonse chimene takhala tikupanga tikuchipanga moyenerera ndipo chikugwira ntchito yake bwinobwino. Koma amene ndanenera ngozi ndi ngozi, umatha ukuyenda bwinobwino china chake chachitika wapunthwa, sukonzekera ngozi. Ndi pamene tili panopa, koma sikuti nyengozi ndi zampakana mpakana, ndi nyengo zonena kuti zikatha zinthuzi tibwereranso mmene timayendesera zonse nkumayenda bwinobwino andi kumakhala osamadera nkhawa kalikonse, chifukwa ndondomeko zimene linayika ndi ndondomeko zikugwira bwino, zikupitirira kugwira. Koma mukanyengo akaka ndikumene takumana ndi izi zimene aliyense waona, aliyense wamva.